Ningmana, kha kahor chili shākhi mikhavai a kharāna. Jihudibingna Jerusalemwui eina sharvabing kala Levinaobingli na khipākhala da ngahānkhui khavai chihokharābingli Johnna khami shākhi chi hina. Ana mangalarlākla i huikhamipa chi maningmana da hāngphata. Chithākha khipā, na Elijah la da athumna khangahān eina ana ngahānkai, I a maningmana. Thākha na hi marān chila? Ana maningmana da ngahānkai. Athumna ali ngahānlui, thākha na hi khipākhala? Ithumli kachihobingli unghāng khavai ngahānkāmilu. Na khalattana na khipākhala, khipālākkhala chikhala? Ana hānga. Marān Isaiahna hāngkahai thāda, I hiya Prohowui shongfa ngatar ngasaklu da lamhāngli vaokazata pa china. Ara athum hi Phariseebingna chihorā kahaiyabingna. Athumna ali ngahāna, na hi huikhamiyala maningma, Elijah la maningma, kala marānpa chila maningmana chiakha, khiwuivang eina na rahikmi kapamkhala? Johnna athumli ngahānkai, ina tara eina rahikmina. Nathumwui ngachaili, nathum theiya akha, iwui thili rārāda khaleipa chi nganingda lei. I awui pheihop kharar eina khalāmi kida matik machāmana. Hi Johnna rahikmi kasā Jordan kong vālaida khalei Bethany apamli kashokna. Hi eina tangda hi Proho Varivarāwui pao khamathāna. Aja ithumwui leikashiya Father Norbert wui khare kathara Mass kahāng hili, Awo nana pao chi nana meikhaimilu da pok chiwui vang eina ina hili khanganingna. Khare sāda ina ajawui kapābing chili horchak eina makhuilakha point kathum mang ngarānhaida lei. Chibing chi share sāga. Khareli Father Norbert na awui motto sāda mihaida khalei matangli kateokha hānglaga, ali nawui motto hi mahorhailu, hili nganingtitlu kajiwui message hi ali mihaoga. Chieina awui motto hi, "I can do all things through Christ who strengthens me." Hi Philippians chapter 4:18, 13 wui eina kakhuina. Chieina ina ot saikora Jishu Khrista ili ngachonkhamiwui eina sāshapa kajina. Ili pangshap khamiwui eina sāshapa kajina. Chieina ithumna hili kateokha thukmeida machut khayang tharan, "I can do all things. I can." Ina ot saikora sāshapa. Ithumwui Father training li zingkum shākha naoshinaobingli tamchithei vākahaina, train mikahaina, correction mikahaina, guidance mikahaina. Kala marakhaliya tandila mikahai hi ithum kachungkha zingkum shākha kazatli mi. Kala chikathā experience step by step li leihaida ithumwui certain experience kala knowledge, lairik kapāwui kala experience wui, mirinwui experience hi samphangshina. Father kakā tharan ithumwuili i ara tamkhuihaira, i ara experience leihaira kajiwui ningai hi leilaga, kachikathā father bingna father kāhaira jiakha chuilāk eina khalatta phaninglaga okathui hi ngavai nathumla theihaira, iramli nathumwui experience father kayākha rāpamkha athumla chithāda sākhala kaji nathumla theihaira. Kha aja Father Norbert na khuida khalei point hili, chi i sāshapa, i themhaira, i tamkhuihaira, i experience leihaira kajili langmeida, nawui experience, nawui kathem, kala nawui theikahai, chibingli langmeida khangatei point haklāk eina akha lei. Chi mazangakha father akhawui quality hi mapung maphāmana. Chi khi, khikhala jiakha, "Through Christ who strengthens me" kajiwui sharuk chi mazangakha, iwui kathem, iwui thangkhamei, iwui experience hi aremma ngasai. Chiwuivang eina aja Father Norbert na awui mirinli guidance sākhavai vang ana motto sāda hi kapangkhui kahai hi important sālāk kahaina. Chieina Father Norbert li hāngngai. Nawui kathem, nawui kathei, kala nawui experiences chi Prohowui pāngli hamsangmilu, surrender sālu. Khikhala jila nawui kathem, nawui experience, nawui kapang kaping is nothing compared to the grace of God. Chieina iwui kathem, iwui thangkhamei, iwui kathei chili Proho nana singmilu. Iwui kathem, iwui kathei, iwui kapang kaping chi nawui khutlai sāmilu. Iwui maningla nawui sāmilu kaji hi nawui shongza kachivali hi mamalailu kaji, Father Norbert li hi hāngngai. Kala nawui motto chi china. Prohowui ngachonkhami manga eina, ana ili pangkhangasak manga eina, i ot saikora sāshapa. Chieina Prohowui ngachonkhami chi mazangakha, nawui kathem thangkhamei kayākha leisālala, na mararmara. Chiwuivang eina Prohowui sokhami, Prohowui khangachon, kala Proholi ngavapchinglu kaji i hāngngai. Ithumwui zatkhanāli hāngkahai akha lei, "Hold the hands of God and walk." Varivarāwui pāng singlaga nawui mirinli zatlu da kahāng akha lei. Kha khangatei kahāng akha lei, "Let God hold your hands and walk." Chieina kajipa china important sāmei. Chi khayang tharan, "Let God hold your hands" kajipa china important sāmei. Why? Khiwuivang? Ina Prohowui pāng singlaga zatrakha, i hi awui pāng haihai kapai atam rai. Haihai kapai atam rai. Kha Proholi, Proho nana singlu, iwui pāngva malaihaipai, iwui pāng hiya pangshap maleimada nali chihohaipai. Kha nana singakha iwui pāng hi i kongkhuli masamphanglākmara, i khangazan masamphangra kajiwui vang. Pāng hi Prohowui pāngli milu, ali singngasaklu, nana masingalu. Chi iwui first message sāda, aja ithumwui marakli Father kathar sāda leida khaleiya, pheikār kārkida leida khaleiya Father Norbert li point chi mingai, kala chi Father Norbert wui vang mang maningla ithum saikorawui vang message chi important sālāk kaji hāngngai. Aya deacon sāda leisai, aja Father sāhaira. Aja Hangphutli a nganingda lei. Kala ana sāda khalei Varivarali kachigat, Jishu Khrista akha sāda, English li another, other Christ kajina, alter Christus, ithum Latin li chang. Sharva akha hiya Jishu Khrista kathāna. Khiwuivang khala Jishu Khristana, ana sāki kaji, ana vāki kaji, awui pangshap chi awui sākhangathabingli chishin kahaina. Kala sākhangathabingna athumna samphanghaiya pangshap chi maron maronda chishinda marokda aja Father Kakali bishop mangna Father Kami, khangatei makamipai. Number one, chi mamalaipai. Khiwuivang khala jiakha, ithumna sāda khalei hi Jishu Khristawui matāakha ina masemkhui kapaiya. Awui pangshap chi ithumli masangpi ina masākhui kapaiya. Pangshap. Chiwuivang eina ithumwuili maron maronda sākhangatha eina haophoklaga, sākhangathabingna maron maron haitami kahaiya Jishu Khristana pāng parmilaga, Jishu Khristana athumli hukum chi milaga, pangshap sangmilaga, khak shiroklaga sāmi kahai chi athumla latluida haitami maronda aja rāshungda kala machatlākla okathui achikun matili mavāshungranglaga, kahui saikora masamphangranglaga hi zatra kaji Jishu Khristana hāngkahaina. Thuikahaiya Old Testament li sharva kahowui pham hi leisai. Kala chiwui atamli sharva akhana hanphutli vānao, sā chikatsai, sāyur vāyur chikatsai. Kha ithumna Hebrew chapter 7, 13 to 17 li pākha, Hebrew kakipi pā china hānga, Jishu Khrista hiya sharva, kachuiya sharva, kahaka sharva, high priest of the order of Melchizedek. Melchizedek wui pham ngarai kacha. Melchizedek kajiwui sharva hiwui aming hi Abrahamwui atamli a sākasā. Kala kathāda rākhala kaji hi khipākhana shimkhurwui shang or khikha chiwui line hi makhalei. Kha a hiya ithumwui English li genealogy or tharāwui line maleimana awuili. Ava Aaron, Jihudiwui sharvawui shimkhur, Aaronwui naongarāwui tharāli mazangmana. Chiwui kakhalatva Melchizedek sharva hi chuilāk kahai a kathā, shimkhurwui line makhaleiya, genealogy makhaleiya, tharā makhaleiya, kha akhalatta kharinga sharvana kajina. Chiwui kakhalatva ara New Testament li ungkha ithum pākha Luke chapter 1, 2 li pākha Jishu Khristali kapharā chiwui khararchan ithumna kashā chitharan khi Jishu Khristali mikumo Josephna awui avāva thāda yangmiya, kha avāva eina avava Marywui khangasowui eina kharā nao maningmana, kha Manglā Katharana ali nao hi pharākhangasakna. Chieina Jishu Khrista hi mai mikumo akha sāda pharāki kajiwui vang eina Josephwui shimkhurwui line hi khuiya, kha ali kachangkhat nao vaikhangasaka a hiya Varivarāwui Manglā Kathara eina kharāna. Chieina Abrahamwui atamli Melchizedek da vaosangda khalei kala Hebrew li, New Testament li chiwui matangli hānglaga Jishu Khrista hiya Melchizedek kathā kaja awui tharā hi makhalei, a hiya Varivarā, mikumonawui eina kharā makhaninga kajina. Chikathā Varivarāna kajina. Kakhaneli Jishu Khristana sharva kasā chi Jihudiwui zatkhanā sharvabingwui otsak maningla, awui otsak hi ngatei. Awui otsak hi chuimei. Awui otsak kala kachikat hiwui pangshap hi hakmeikhar. kaji hi ithumna thei. Bible li zangmida lei. Khiwuivang khala jilaga Old Testament wui shavrabingna sāyur vāyur shichinlaga Varivarali chikate. Kha Jishu Khristawuiya sāyur vāyur, kala sāyur vāyurwui ashee maningla, awui phasā khalatta, awui ashee khalatta, Avāvali ana chikatmi. A hiya athang ithumna Isaiah li kapā sāda Messiah huikhami rārada lei, a kharā tharan nathumli ringkaphā pao hāshokra. Kala khān samphangngasakra. Kala awui wungram hi ngatei khangkhaiya wungram ngasāra, katang makhavai ngasāra kaji chi china. Chiwuivang eina Jishu Khrista sharva kasā hiya, awui shar kasā, ana ithum vang, morei kaphungbing vang, miyur saikora vang thikhami. Chiwui eina ithum saikorawui morei pheomilaga, Varivarawui khamong huikhami, khamong shokhami chi awui mang eina, kala Varivarawui ningchāngmei tui kaji, okathuili tamangting eina, moreina khaluihaida khaleiya chili khalāmi khavai vang, anaomayarali chihotālaga, anaomayara china morei kayākha kahak chili sāyur vāyurwui kachikat china effective masāmada, athei mamatheimada, a khalatta Avāvali chikatda, ithum awui naongarābingli khalāmilaga, narhai kasā chiwui eina khalāmilaga, ithumli khān samphangngasaklaga, shongfa chikatmida, ithumna kahui samphang khavai khamiyana. Khangatei Old Testament wui sharvabing chi mararmana. Chiwuivang eina Jishu Khrista himangna hakkhameiya, the high priest, the supreme priest. Aja Norbert na Father sāda khalei hi chiwui tharan, ara chiwui tharan. Athang ithumna Gospel li Saint John rikhamiwui khararchan chi chāhaira. Ara ithum New Testament li khayang chitharan personalities khani, haklāk kahaiya mi khaniwui khararchan lei. Khareli John the Baptist. A hi kachikathā, a hi shanao kapharāwui ngachaili chuimeithui kaji, hakmeithui kaji mina. Kha Jishu Khristava mimang maning Varivarana. Ali khiwuivang chihora khala awui role kayākha kachuiyana, mikumo ngachaili chuilāk kahai naona, Varivarana special sāda kapangkhui kahaina. Awui role khi, awui role va Messiah rārada lei. A rākhavai vang shongfa samthākhami. Lamhāngli khon vaoda ning ngateihaolu, mashungkhuihaolu. Huikhami rārada lei. Saint John na khi hāng, a eina iwui khangatei hiya chuilāka. Khikhala jila, ina pamzanglaga awui pheihop akhar khalāmiki kajila i matik machāmana. Kha awui role khi pao hākashok, Messiah rārada lei, ning ngateilu, mashungkhuilu, pao hākashok. Awui role chili langmada malei. Kha Jishu Khrista sharva kachangkhat ana rālaga awui sākhangathabingli iwui thāda, iwui tui, kala iwui ningrin, kala ina sākasā chi nathum sālu da athumli sokhami milaga kachiho. Chi aja Father bingna chi role chi ngareoda khalei. Ithumli rikhi tharan, Varivarawui nao akha sāda, Varivarawui pao khamathā hākashok, kala ithumla ichichāwui hanphutli kachikatwui role hi mida lei. Kha chili langmeida ithumwuili phap katā Jishu Khristana ithum tamsei kahai khikhala jilaga ministerial priesthood hi lei. Common priesthood here, anyone who gets baptized are also priests and share with Jesus Christ in proclaiming the message of the good news. Kha ministerial priesthood are those whom Jesus had chosen very specifically. Chiwuivang eina aya Saint John na kahāng sāda, "I chose you, not you who chose me." Chiwui khangatei chi chili. Chieina sharva akhawui role hiya Jishu Khrista kathā, kala ana kachigat chili tharmathengmilaga kahui samphang khangasak sāda, kathara Mass li chigat kachivali hi haklāk kahaiya Jishu Khristana sālu da mikahaiya otsak chi china. Ithumli preacher kachungkha leiya, kha ithumli father ngateida lei. Preacher eina father wui khangatei china. The dignity of a preacher and the dignity of a priest of Christ is completely different. Ivānao izarva, hi kathei darkar sai. Hi kathei darkar sai. Vareshi kasāwui kakhalat, Bible kapāwui kakhalat, kala mashun khikhala kaji thuklāk eina kathei chi darkar sai. Ithumwui Catholic Church wui teaching li tammi kahaida lei. There are holy time or sacred times, sacred persons, sacred place hi lei. Jishu Khristana, "I chose you" da kapangkhui kahai, they are sacred people, sacred persons. Morei kayākha phungsā sālala, awuili khangazan kayākha leisālala, Varivarana akshida mahorna mikahai chiya leichinga. Kala chi, chikathābingli masingnaopaimana, masāngnaopaimana. Pāngpar khami chili kachiwui eina rā khipāna haophok chila thotchan katheila phai. Catholic Church na sāda khaleiya, haokaphok eina tangda haimaronda machatlākla rāda khaleiya pāngpar khami, thao neomida khalei, chishinda khalei, pangshap chi haitami maronda khalei, chiwui otsin chi sharva akhana sāmida khalei. Aya hi kachangkhat chi share sāngai china kha ithum program step by step zathaida chiwui chi thuklāk eina mavākharar vang arui ina nathumli aja Father Norbert na sāda khalei khi, a hi nganuilākda lei. Kha ali Jishu Khristana kapangkhuilaga, aya, achālaga Jishu Khristawui eina haophoklaga sākhangathabing haitami maron kahai otsin chi bishop na mikahai chi samkaphang, chiwui ngam, chiwui pangshap, chiwui sokhami chi samkaphang, chiwui vang eina, he is a sacred person. Different from any common preachers. Kachi hi nathumli emphasize sāngai, kala theingasakngai. Kha sokhami kala mahorna mikahai chili langmeida ithum father sākahaibing, sister sākahaibingla ithum mirinli thang kachida challenges samphangda khaleili, we also must keep up the dignity that we have received. Kachi hi mamalaipaimara chang. We also must keep up. We must struggle to keep up the dignity we have received through the consecration. Chi important sālāka. Chi maningakha, I may have this seal from Jesus, from God, but I could live a different life. That's why, chiwui vang eina iwuili mahor leisālala, chiwui impact chiva leisāshonra, kha sāsālala, mina ili yangakha mashitsangkapai, mashurkapai rai jidala. Chiwui vang eina mahor khami chili ngasoda ila thang kachida iwui mirinli seihā kasā, khamathā kaphaning, khamathā khamashung kasā hi we have to put in practice every day. Aya Bishop na pāngpar mihaira, Father Norbert li, chiva haokaphokna katang maningmana. Yang, chiva haokaphokna katang maningmana. Ngathor kachida, kathara Mass kahāng athumli, na renew sāda lei kaji mamalaialu. Renew sāda lei. Kala ana sā kachivali, Jishu Khristana kasā chi shoka kaji mamalaialu. Kala ishi ngarā, kathara Mass li sāda khalei, hi iwui sāna, hi iwui ashina, kaji sāda khalei chi, Jishu Khristana kasā chi, thākhamei eina shoka kaji mamalaialu jo. Chi shokhu. Chi mashungkhu. Ina miracles ya matakhak kahai shokkahai katonga khararchan masāmirarla, I know. Bible li ngkhaikhang eina mida lei. Bible kapābingna chi pālaga makathei chiya athumwui khavāt. Kha ithum katheibing, we must keep it up. We must believe. We must hold fast to the truth. Saint Paul, Jishu Khristali nganailāk eina maokthuiya Saint Paul na, naoda a convert sākahaiwui thili, ana kahāng maningla, First Corinthians li, nathumna serkahai khamui chi Jishu Khristawui asā shide. Mashai phaphānu, mamang phaphānu. Jishu Khristawui asā eina ashi akhamang kajiya miwui asā shaikhangarum, phasā shaikhangarum, mangkhangarum, chiwui vang eina makaipaimara de. Khokkha sāda okthuinu kaji Bible li mazangmala? Zangde. Zanga chang. Nathum Bible li mazangda? Iwuili zangkho. Iwuili zangkho. Zangda leira nathumla. Chibing chiya thuklāk kahaiya mashun. Saint Paul wui tui katongali mayālaga chiwui mashun pa chili naishan kahai chi Bible katonga mashichinda leimana kajila. Nawui ningkachāng chi shukkhuilaga shichinda lei jina. Catholic Church li from day one to the last Bible hi zingkum kathumli kupsang kajina. Choice maleimana. Achālakha scholars bingna, saints bingna maisā eina khuitāmikahai kala Bible hithāda shichinrako da mikahai chi zatda khalei, zatnada khalei. Bible mashun chi hailu kaji hi nathumli i hāngngai. Aja hi ithum Advent wui atamli leida leiya. Advent atam hi penance, huikhamiya rārada leida ngarailaga ithum sāmathālaga khalei atamna. Kala ringphālāk eina kachiham leilāk eina ngaraida khalei atamna. Chieina Advent li sharuk khani lei, penance and joy. Khani hi akor eina yangakha ani khani mangshikpai thāda thei jila. Ning kazālaga, iwui morei vang, iwui mang, khikhala masā, iwui khavātwui vang ningkachot akha, kala ringkaphā akha. Khani chi ningkachot eina ringphā hi mangarumma jila. Kha Christian wuili ngarumma. Khiwuivang khala jila ithum thei, ringkaphā kaho hi Varivarali khangashikli mang ringkaphā kaho hi samphang. Kha Varivarali ngashikra jiakha ithum repentance darkar sāi, maningmala chang? Repentance darkar sāi. Penance darkar sāi. Chieina Varivarali ngashikkhavai vang ithumna ngaritlaga mashungkakhui chi chotlāka, ringkaphā maningmana, kha china kachangkhat ringkaphā chi mi. Chieina ithumwui penance or repentance wui stage, ithumwui Advent atamli kasā hiya the cost. Kala chi ithumna sākha, chiwui athei, sāmamanlaga chiwui ringkaphā chila leida khaleina, chiwui athei chiya the effect. Chieina Advent atamli huikhami rāda lei, chiwuivang eina athang first reading li Isaiah na kahāng chi, shongfa ngarānlu. Kachui khanembing, kachuibing chi katatālu, khanembing chuikāngasaklu. Kaji hi langkasobing katatālu, nawui langkaso chi. Nemlāk eina Varivara upai malei, i upai maleimana, Varivarala ngachonla, ili mangachonmirarmara kajida phaningda khaleiya bing khangkālu, Varivara leida lei. Na iwui mirinli khikha maningsālala, Varivara leida lei, ana ngachonmira kajiwui ning kachihān leilaga khangkālu. Kokataroka shongfabing chi plain sāngasakalu. Nawui mirinli, iwui mirinli, kachikathā mirin, kachikathā stage, kachikathā habit, makhamathā habit chang, zatkhana. Chi leisākha, chibing nawui mirinli koktarok hi shokngasakda khaleina da. Chibing chi nathum ngashan yanglaga mashungkhuihaolu. Huikhami rākhavai vang. Chithākha na sāmamanda leilaga, ringkaphā samphangра, khiwuivang khala jilaga, when you do repentance, when you do penance, you are getting related with God. You are close to God, and the joy of being with God comes to you. Chieina, ithumwui penance eina joy wui spiritual vak eina yangkaji tharan, ani khani opposites meaning na. Ani khaniva, they merge together. Only when you are related, Varivarali khangashit tharan ringkaphā samphang. Varivarali ngashitsa jiakha iwui morei vang ningkachot kala mashungkhui sāphangra. Aja Christmas nganailākna ngaraida khalei atamli, ivānao izarva ithum saikora, ithum khalatta bichar sāyangsa, machut yangsa, kachikathā Vareshi sāda leikhala. Phariseewui Vareshi sāda leikha, or chi maningakha Jishu Khristana tamkasei chili ithum hotnalaga panglāk eina mashungkhui khavai vang sāda khalei mirin khala. Varivara mangna mapung kaphā, English li perfection hi lei. We are all imperfect beings. But God has given us the grace to live a perfect life. And He wants us to continue working hard to be perfect like His Father or like God. Aja kathara Eucharist li ithumna Father Norbert wui ordination hili, kala khare Mass kahāng hi, awui phekar hili, Varivara zangranu, Varivarana ngasomiranu. Awui ministry athei khamatheiya ngasāranu. Kala ithum saikora awui vang seihā sāmida, ithumwui seihā kasā, kala awui vang kaphā phaningkhami chi athei mathei khavai vang, ithumla mashungkakhui, kala mashungda okthui sāchingsa. Advent wui season hi tharkakhui atam sāranu, kala Christmas nathum vang ringkaphā, ningyāng kaunga Varivara sokhami atam sāranu. Ningshilāk haira. Arui ithumna nganingkāda shitkasangwui seihā sāusa. Kazingram eina okathui kasema tongkaru pangshap khaleiya Ishāvā Varivarali ina shitsanga. Awui khani makānao mayara Jishu Khristali shitsanga. Kali chifawa, limboli vāzanghaowa, kakathumthang thihaowa, sholi shithaowa, kazingram kāhaowa, kala tongkaru pangshap khaleiya Ishāvā shungpamda lei. Chieina ishāmeina kathi kathum sangsar shitra. Manglā Kathara, Kathara Catholic Vareshi, katongbing chonkhami, morei pheokhami, phasā mashokkhami, kala mathingthing sing. Dear brothers and sisters, the new era of salvation began with the birth of Jesus, the Son of God. Though so many people are involved in this process of making the good news available to all people, it occurs to Jesus to bring it about. As we rejoice at his coming, let us pray that he may be received with proper disposition. Ithumwui ngahānkakā. Proho, ithumwui seihā kha shāmilu. Ithumna shitkasangabingwui seihā sāngarumsa. Yaruina ngahānkakā, Proho, ithumwui seihā kha shāmilu. Proho, ithumwui seihā kha shāmilu. Ithumwui kathara Avā Pope Francis, ithumwui Archbishop Linus Nili, Shepherdbing, Sisterbing, Catechistbing, kala church wui kathānabing saikorawui vang ithumna seihā sāmisa. Kaja athumna athumwui otsak chi Nanaomayarawui pao phungkhami masālāka. Chonrihikmiwui malung khanim kala ngatarlāk eina sātheikhavai ithumna Proholi seihā sāusa. Proho ithum seihā kasā milu. Ithumwui kathara Father, Reverend Father Robert Norbert wui vang seihā sāmisa. Chithāda sāda, ithumwui seihā sākhami manga eina, ana matik chālāk eina, awui ministry li sāvāshapkhavai, khangachee khangachā maleilākla, malung kaping Varivarāwui wuklung singda, kala Varivarāwui thammet singda, Varivarāwui kapanga instrument akha sākhavai, ithum saikorana Varivarāli seihā sāusa. Proho ithum seihā kasā milu. Reverend Father Norbert wui avava, avāva, kala shimkhur ngarābing vang ithumna seihā sāmisa. Father Norbert li kachigat mang maningla, kha shimkhur chili sokhami samkaphanga shimkhur sākhavai, kala kakhanang kakazābingli ngachon theimeikhavai, kala Vareshiwui otsak pangmei pingmeida sātheikhavai ithumna shimkhurwui vang seihā sāmisa. Proho ithum seihā kasā milu. Ithumwui ashangvawui vang kachiya rāda khalei hapta Christmas preparation mathālāk eina sātheikhavai, Varivarāna ithumli sāngasak khangai chi khikhala kachi mi kachivana theikhuilaga, awui ningkachāng chi ningkhalum eina chipem theikhavai ithumna Proholi seihā sāusa. Proho ithumwui seihā kasā milu. Kakazā kakhanang leida khaleibing vang seihā sāmisa. Matailāk eina Ojā Peter Chungkawui catechist wui vang seihā sāmisa. Ana khanang kazāda pamda khalei chili Varivarāna sāzamida, kakazā chili sāzamida, kharai khavān samphanglākra kachiwui shitsang eina ithumna awui phasā khanangda khalei vang matailāk eina ithumna Proho Varivarāli seihā sāusa. Proho ithumwui seihā kasā milu. Ithumna saikorawui vang, ithumwui mashun Vareshi mirin, kakhanang kakazāli ngachonmi, ngachonkhami, ithumwui leishi khangarok manga mang maningla, mibingwui wuklungli Khristawui shongfa somitheikhavai ithumna Proholi seihā sāusa. Proho ithum seihā kasā milu. Ithumli hokhui khamiya Varivarāna ithumli machithatmara kha ithumwui ngazan sālala, ana huimira kachi kachihān eina ithumli Vareshi mirinli hokhui khamiwui ringkaphā chi leichingkhavai ithumna Proholi seihā sāusa. Proho ithumwui seihā kasā milu. Aja zimiksho Father Norbert wui first Mass li chigatda khaleiya, theishirai einala, lan einala, kala ithum wuklung eina chigatda khalei saikorawui vang ithumna seihā sāmisa. Kachigat hina kashimān masāila, kala mataimeida samkaphanga heiwun theishirai ngasākhavai, kala chungmeida sokhami samkaphanga ngasākhavai ithum Proholi seihā sāusa. Proho ithumwui seihā kasā milu. God our Father, we thank you for the gift of your Son Jesus, whose birth we are eagerly awaiting. As his birth brought rejoicing and gladness to his parents, relatives, and all the people in expectation, fill the world with peace and harmony. Help us in our weakness. We make this prayer through Christ our Lord. Amen. Offertory hymn, Haori Haorangva 29. Haori Haorangva 29. Rihaorangva 26, 26. Izarva ichinā ngarā, iwui kala ithumwui phukaphayā hi reikhamataiya Varivarana khuisangmi khavai seihā sālu. Kala tekmatei khavai, ithumwui kala awui kathara church katongawui kaphā shok khavai chi Prohona khuisangmiranu. May the sacrifice of our worship, Lord, we pray, be offered to you unceasingly to complete what was begun in sacred mystery and powerfully accomplish for us your saving work through Christ our Lord. Amen. Prohona nathumli ngasomiranu. Nathumwui ning atungshong ngareikālu. Ithumwui Proho Varivarali ningkashi misa. Reikhamataiya Avā, katang mavaila leiching kachiya Varivara, kathara Proho, atam kachida kala apam kachivali, ithumwui Proho Jishu Khristawui mangā eina, nali ningkashi kala masot kachikat hi matik kachā kala khamashunga otna. Ana rāki kachi chi, Varivarawui marānbingna chishat hairasai. Hāngkhavai makhaleiya leikashi eina ngasoda kazingva ava china awui naopamli ali khuiphunga. John rahikmi china rāki kachi Khrista chi akhalatta maning mibingwui mangāli phongmiya. Awui kapharā zimikshowui vang, khangarān kasā atam hili, nana ithumli leishimida, ithumwui ningli ringkaphā eina pemngasaka. Hithāda sāda, a kharā tharan, ithumna seihā kasā kala masot kachikat eina ngasoda awui vang honpamda khalei chi ana theira. Chieina kazingraobing kala kazingramwui raimi saikorali ngarumda, nawui tekhamatei chi katang makhavaiya masot laa eina ithumna phongshokda hāngli. Kathara raimibingwui Proho Varivara, kazing ngalei nawui tekhamateina puidinghai, atungshongli Hosanna chumeikhapranu. Prohowui ming eina kharā a hi kala khamahaiana, atungshongli Hosanna chumeikhapranu. Proho, nava kachangkhat kathara kala nana semkahaiya saikora nali mikhangayi masot chi mili. Khikhalajila nawui naomayara ithumwui Proho Jishu Khrista mangā eina kala Manglā Katharawui pangshap eina nana ot saikora kharing miya, kala tharngasaka, kala zimik kashok eina thuilaga zimik katun eina tangda, katang mavaila nawui mingli kathara phakaphayā chikat khavai nana miyur akha akha kapangkhuiya. Chieina, O Proho, ithumna nali zingrāda poli. Nali masot chikat khavai ithumna khuikharā lemmitbing hili nawui manglā china tharngasakmilu. Chithāda sāda nana kakaso athishurda ithumna mayonda khalei phap matākharar kathara otsakbing hi nawui naomayara ithumwui Proho Jishu Khristawui asā eina ashee onngasakra, ali yansai thang ngayā chili ana khamui khuiya, kala nali ningkashi mida ana somiya. Khamui chi serkhai kala awui sākhangatha mibingli mida hānga. Nathum katongana hi khuilu, kala hi shailu, kajiya hi nathumwui vang chikat haoki kaji iwui phasāna. Chithākam eina phazā kupkahaiwui thili ana tengkot chi khuiya, kala nali ningkashi mida ana somiya, kala awui sākhangathabingli mida hānga. Nathum katongana hi khuilu, kala hiwui eina khuimanglu, kajiya hi iwui asheewui tengkotna, kathara kala katang makhavai tuingashitwui asheena. Ashee hi nathumwui vang kala mi kachungkhawui vang morei pheo mathākhavai heida miki kajina. Hi ili phaningkhavaiwui vang sālu. Shitkasangwui matheikharar phongshok phongkashok. Proho, wui kachi phongshokli, kala na malak rāranglakha eina tangda, nawui ringshok ithumna shākhi sāra. Chieina O Proho Varivara, nanao mayarana ithum kahui samphang khavai kachot sikafu awui matakhak kahai ringkashok, kala kazingramli kakā hibing hi mayonli, kala awui kakhane kharā chili ithumna ngaraimānda nali kathara kala kharingawui phakaphayā hi ningkashi eina chikatli. Nawui church na chikatda khalei hili yangdāmilu, ithumna seihā sāli. Kala nali mashitlui khavai akhalatta chikatda khami, thimi kahai ali khamayāmilu. Kala nana mayāmida nanao mayarawui asā kala ashee samkaphangwui kharing samphangda kala awui Manglā Katharana chipemmida Khristali ngarumda phasā kala manglā akha ngasā ngasakmilu. Ithumli awui makatanga kachikat ngasāmiranu. Hithāda sāda nawui kapangkhui kahaibingli ngasoda ithumnala shimluikat samphangra. Matailāk eina tharmathengmeithui kachiva kachingva Mary, Varivarāwui ava, awui agahara kathara Joseph, tharmatheng kahaiya nawui sākhangathabing, kala shitkasangwui vang pinglāk eina shākhi kasābing, kala kathara saikorali ngarumda athumna nawui manglā mangāli katang mavaila pomichingda khaleiwui mangā eina ithum makahatlākla khangachon samphangra da chihānli. O Proho, nali mashitkhalui phakaphayā hina okathui katongali chingri kahai kala kahui samphang ngasakmilu da ithumna seihā sāli. Ramzat zatda khalei nawui church li, narao Pope Francis, ithumwui Bishop Linus Nelly, Bishop bing, Sharvabing kala nawui naomayara nawui vang ngatangkhuimi kahaiya miyur saikorali zingrāda shitkasang kala leikashi ngatar ngasakmilu. Nawui mangāli nana kazip kahai shimkhur hiwui seihābing ningyāng kaung kala nganāmilu. O lumashan kathei Avā, nawui leikashi mangā eina okathuili chiyāng eina khalei nawui naongarā saikorali ungngarum ngasakmilu. Pakthui kahaiya ithumwui izarva ichinā ngarā kala nawui ningyāng kaung lungli pakthui kahai saikorali nawui wungramli zangkhavai mayāmilu. Apam chili nawui tekhamatei kala nana mikahai okathuiwui khamathā saikora chi ithumwui Proho Khristawui mangā eina samphangda ringkaphā ningyāng kaung katang mavaila kharing samphangra da chihānli. Awui manglā eina kala ali ngarumda, kala awuili, O reikhamataiya Avā Varivara, Manglā Katharali ngasoda, tekhamatei kala khayākashi saikora katang mavaila nawui sera. Huikhamewui kakaso kala ana tamchithei kahai seihā chi ithum malung pinglāk eina sāusa. Proho, ithumli makaphā saikorawui eina kakanshok milu da kala ithumwui atamli chingri kahai khamilu da poli. Chithāda sāda, nawui lukhamashanwui khangachon mangā eina ithumli atam kachida moreiwui eina khammida kala malung kharing saikorawui eina ngākmida, ithumwui huikhami Proho Jishu Khristawui kharā chili ithumna chili sokhami kachihān eina ngaraisāshapra. Proho Jishu Khrista, nana nawui sākhangathabingli hānga, iwui chingri kahai nathumli mili, iwui chingri kahai nathumli mili. Chieina ithumwui moreili mayangla, kha nawui church wui shitkasang chili kha yangmilu, kala nawui kaphaning athishurda nawui church li chingri kahai kha kala khokkha kasā khamilu, nava mashimānmada kharinga kala khamungana. Prohowui chingri kahai chi atam kachida nathumli ngasomiranu. Chingri kahaiwui khutam ithum akha eina akha mingaroksa. Proho Jishu Khristawui asā eina ashee samkaphang hi eina iwui vang bichar kala tandi mangasāmiaranu, kha nawui leikashi kala lukhamashan mangā eina iwui ning kala phasāli ngākkhami kala raikhami ngasāngasakmilu. Yanglu Varivarāwui yaonao hili, yanglu okathui morei phungthui khamiya hili. Yaonaowui zatkhangli hokhui kahaiyabing chi kala khamahaiyana. Nawui horangva 622, 622. Kathara Communion hi Catholic nao Jishu Khristawui asā ashee lāka da shitkasanga kala tharda khaleibing mangna khuimilu. Nawui Horangva 150, 150. Ithumna seihā sāusa. We implore you, we implore your mercy, Lord, that this divine sustenance may cleanse us of our faults and prepare us for the coming feasts, through Christ our Lord. Prohona nathumli ngasomiranu. Reikhamataiya Kasā Akhava, Avā, Anaomayara, kala Manglā Kathara nathumli somiranu. Mass ngachang haira, chingri eina ungusa. Vareli ningshilāk haira. Yaruili phaning khangasak. Arui ithumwui Mass hi kuphailaga shimkhurna kashi felicitation program leiya. Chieina yarui saikora Mass kupkhaleolaga unghaora machimehaila, ithum saikorana kashi program hi zangsei. Kala hili rāzangda khalei khararnao eina thuilaga, naoshinao eina ngasolaga, ithumwui khayāshi kapaiya Reverend Father Norbert na ithumli manglāwui kashak kazā ngarānmilaga ithumna kakhui thāda, shimkhurna sailemlāk eina khongkhai akha ngarānmihaida leiya. Chieina rākazang kajivana ithum saikorana lumlao phup eina ringphālāk eina awui ringphāli ngarumlaga khongkhai hi khuingarumsei. Chieina i unghaora machimila, ithum saikorana kashi felicitation program hi ngarumlaga khongkhai hi khuisei kaji shimkhurna saklāk eina khangahotna. Arui ngachang khavai, saikorana kui mashungda seihā sāusa. Katingramli khaleiya ithumwui Avā, aja zimiksho ithumwui apam hili, Sacred Heart Church wui alungli nana lumashanmida, Father Norbert li nawui sharva sākhavai rākapangkhuimihaida, Proho ithumwui wuklungwui eina nawui mingli tarākha ningshili. Proho awui mirinli, awui administration li kaphā khayā eina sāvāshap khavai, Nana atam kachivali awui tungli khangasomilu, kala shichinmilu da saikora hi ithumwui wuklung eina Proho nawui mingli seihā sāda kapona. O tongkora sāshapa Varivara, nana lumashanda ithumli saikora khamiwui vang namingli ningshili. Nava mashimānmada kharinga kala khamungana. Amen. Vareshibingli ngachon khamiva Ava Mariam, ithumwui vang khan seihā sāmilu, Avā, Anaomayara kala Manglā Katharawui mingli. Amen. Mahaireo. Praise the Lord. Hallelujah. Kha pangmeise, yāmeilo? Yāmeise? Ningshilāk haire. Reverend Father Norbert Kosomhung SJ wui felicitation hili masotmingairareo rāzanghaiya leikashiya iramnaobing, nathum saikorali ringphā salam sāli. Nathum katongali chingrairanu. Kachikathāna makathei zangsākha, ili Martha hoi, ajawui thanmi ina nganingmidalei. Ajawui rane hi mangāvā paimeikhavai vang, sharuk khuimikida leida khalei hi ina kashiya eina chitheimili. Haokaphok se, haokaphok laa hi HSPS 205. Chiwui thili haokaphok seihā hi Kuira Komongam Kosomhung. Chiwui thili kashi tui hi Kuira Kanrei Kosomhung. Sokhami hi avawui shimkhurwui eina. Kala chiwui thili special dance from the niece of Reverend Father Norbert. Chiwui thili Mirin Khararchan, Life History of Reverend Father Norbert Kosomhung SJ. Chiwui thili presentation from Reverend Father Norbert Kosomhung SJ. Word of thanks by Mr. Wilson Kosomhung. Chiwui thili khangachang laa hi HSPS 195. Chiwui thili khangachang seihā kala phazatwui seihā hi L Ngachanpei, former catechist. Ara haophok khavai vang choir na thanmida HSPS 205, choir na thanmida yarui saikorana khayākashi eina khanganingkāmilu. Ithumna seihā sāusa. Avā Naomayara kala Manglā Tharawui mingli. Amen. Pangshap khaleiya O Proho Jishu, nawui luiramli ot sāki kaji Father Nobertli nana khanganaomi. Atam kachivali nana khangayurmilu. Nana nawui ngayur khami pangshap chieina miyur saikorana ali lumashanda leishiranu. Aja zimiksho awui kathara Massli ithum saikorana rākhanganā rākashā samphanghaira. Rāzangkahai ithum saikoralila nawui sokhami ngasāngasakmilu. He kazingramli khaleiya ithumwui Avā, nawui mingli tharmeiranu, nawui ngalei shokranu, nana kazingramli kaphaning zat okathuili shokranu. Ithumwui thangkasāwui shakazā chi ithumli khamilu. Kala mina ithumli khangamang sālala, ithumna pheokhami zat ithumli khangamang laga pheomilu. Kala makasā kasui chili mazangngasakmilu. Kala makhavai khangakmilu. Amen. He tharmeikap kajiya Jishu malung ithumla khalumashanmilu. Avā, Naomayara kala Manglā Tharawui mingli. Amen. Ningshilāk haira Kuira Kamongam Kasomhung hi kachikathāna makathei leisākha a hi Father Reverend Norbert Kasomhung SJ wui avā kato paishona. Ara kashi tui hi avāvawui eina Kuira Kanrei Kasomhungna atam rākhuimiranu. Sacred Heart Church wui member bing saikorali ringphāmeiranu. Ina yangtālaga ringphānāya, leishināya cho nathumli. Nathumna manaremali yangkā theilaga iwui ningli ringphānāya ne. Varivarana nathumli sokhami chi tāshungranu. Arui ina tiyar khani ithum hāngngaiya, kachiva mirin hi kathāda okthuira kaji hi. Hi ina kahāng tharanli mi katongva kakhanā leisāra kaji iwui shitsang leiya. Mirin hili yang, khipākha kashāng hi maningkachāng maleimada, kashāng kahoili kharom sāra, ningchāng sāra. Chieina kashāng hi kathāda sāra kaji iwui mirin shimpan khareoda, mirin hi khi sāhaora, kathāda okthuihaora kaji tharanli, leila vāsāyang, laga matongthu, sengom athila, sena leila vāsāyang, tānar sārhao, a hi machimarala thākha i khi sāhaora da, se dao, sikana hoi ungker khe umpamhaora da, pamlala, chila khup khup thimamān. Oh, iwui makhanāthura. Ishi i premna, ai, nawui langso athei sāngphangna ji. Ya, mami i langso hi mazanglākmana. Nawui mura ji. Chithālala ara chithā so okthimamān, okthimamān kha. Ara iwui ningli, aish, makhanāmara, i hi. Akha chikha iwui langso, i langso mazanglāk kathā i ning machingsā jila, ai, kaneva langso haira jao. Chieina ai thākha i ara kathāra Vareshili masāluimada, i Varivarali seihā pangnan sā malung vāthaida. Ho Varivara! Iwui naongarābing hi thimihaiakha iva, ishāvāda Vareshi sāsā chili i hanungra kho. Nana ili leishikha iwui naongarābing hili manglā makhuithuimilāklu. Ina kahāng nganāra, sheba sāra, chitharan chili kachangda naongarābing kaphā kharai samphanghao. Mirin chothaila sākakhuida khanishiya. Naongarābing phākahai thili, ishi i premlila, zāshila nara zā thinanahao. Chieina malung ringnahao, chilila. Chilila ina seihā sāya. Varivara, iva rameilao sātheimara kho. Iwui ipreivawui khuithuimihaiakha iva ngakhak thishora kho. Chieina ipreivawui thiki kaji mahutliva, ili khuithuimihaolu. Chipa china ngamemara. Chithākha ipreivana iwui tolop pension kazā chi samphangre. Thāla ipreivali makhuithuimiluithu. Hosh, hi phāra. Chieina ai thākha i kathāda sāhaora da. Vareshi masāda kachāng kathum pamkahai thuiranleva, ishi ipreivana hānga. Na hi, tharkarana khi mi khana ne hi. Chieina Varivarali aruikha phākharum kho. Nana, chiwui thili i hi Vareshi ungsāhao. Vareshi hi kasā hi, ash, ji. Vareshi kasā hi chotlāka, ringphālāka. Ini preigaharna, thāda nunghada ot sākhangatei atam chili, naodava ina Mirin hi, seihā hi kathā sāra khala akhon mashokthei sāsā chi. Naoda akhon shokda kasā tharan chi ringphā, Varivarana khuisangkhami. Chieina okthuiak hi chili, ipreivana mayar khamathāla maningla sāsāra zatda chi. Ash i mayar mathāda chi. Chieina, nu kachungkha nu ngarei ni prei kane. Chieina mami, manimonglaklu. Ini yakhane hi chang. Church li shakazā kho. Varivarali tuingashit kasā kho. Chieina naoli nganaora nganaora. Kala na preivali lumran sāla sāra sāra kho. Laga nana ili nimong chinge. Iva nali ishi preiva women church society la kathā awui free sāda zakngai zaksāne. Ina ali manimonglakne. Kha ava ili nimong chinge. Chieina i shim eina shokka tharan Varivara ina imang maye. Varivara maningla, ini miru sāchingva i khamakhao masālākmana iwui ningla zangkhane, ini hi manimonglaklu aja thuida. Ini church mathālāk shakzāre. Naoli nganao nganao khuisāra, i Varivarala kapi mathāra. Chieina hānge. Chieina chi man, nawui ningli sāda maphaninglaklu, ipreiva. Chieina ara chiwui thiliva, ali ili chingra na iwui sākhangangai chi sāngasakhaowa. Sākhangangai sāra, iwui tolop sangla ali khuimasāla, ina pheisā ungsum ungkhuila matheimana. Ringphālāk chi ishi Sacred Heart Church. Ara ishi Sacred Heart Church hi kachangkhat Vareshi apam, tharkhavai apam chi. Ishiwui hili leihai kho. Ram hiwui eina IAS, IPS kayākha shokhaira. Iramlila ara shokmamānhaira. Doctor kayā shokhaira. Khikha khara mamān shokda lei kho. Chieina ithum tharkhavai apam hi. Hi iwui seihā sākhavai hi kachangkhat Varivara chi hili pamlākda lei, kaji iwui ningli shānkhuiya. Ara chiwui eina Vareshi hi kāmamān, ipreivala ara ina Vareshi kali meeting i thāmeikhare. Mara marali i kandala kashao ina first pair. Second pair ina kashao. Chowkidar makarka. Chieina chiwui ringphā chi. Thangkhava Ojā David eina kazing marān kharao tamli Ojā David eina Father Dominic chi chiwui volunteer li kazing roi da nganingsai. Kazing chi shatin phāla masamphangthu, ai, thaomali taora chi. Varivarana ngachon khami chi pangshap chi. Ai, i speed yongda kahaine. Chieina, yo, achikānna nava kachon, rota khalam themla ja, ai theiya, thākha nava mayilak ja, ai kazing kahai rota de ina shoya ma, hithāda yong, zat chikha, chieina mazathu ja. Chiwui ringphā chi, kazingna marot zangsamna, Varivarana nali ngayurmida lei kaji chi, ningli sāthe talo. Wherever you go, you don't think you alone. I with you kaji hi. Iwui mangliva rāzangkahaine. Chi ringkaphā chi, khare kachāng shimpan tharlaga, iwui naongarābing hi ngalā khamathā, mayar khamathā shongserda, film photo la hiyākha ungnaplaga, pet ko camera da yang. Ai! Khamathā rākhuilaga. Thangkhava, sānaplaga pi jiva. Jishu amai eina photo bing chi ngamathei jila. Chieina, ai, hiva makankhana photo la moda eina serkhai khuilaga, ngayā pung tharā akhava taisāya. Katonga serza khuila mele thotda kahaine. Ishi preivana, nava khi sāra ni mapainamei da jo, os, mami nana matheine hili ngamathei. Khipāna khipā Jishu eina Mary Joseph chi zangda ngamathei hili je. Chieina, mangshongli, kane jo ho jo. Jishuwui amu hi, Marywui amu hi. Photo maningmana wo. Chili khikhala kazang kho jide. Khikhala kazang kho, yana. Iwui ningli, oh, ithum khareli, ipi missionary-bingna, amuli khormei, khormei chi. Maningmana, hi kachangkhat fact na hi, atam chili ithum receive naobing. Arui ithum church li, atam chili ithum khorum chingse kala Varivara, Ava Mary kaho chili, mamalailākse, nawui naomayara Varivara nali khuimayara, khuimilu, Ava iva khangazan mina da ithum atam chili, Ava Mary li seihā sāchingse, chieina ithum shitsang chi, vāshungmara, ngatar mangsāmara, iwui phekarla ngatar mangsāmara, mi kachivali, nathum ithum, i zangda nathum, atam chili rāla ithum, Ava Mary li seihā sāi mamalailākse chi, arui atam tharan ina hi kasāng sāngaina, ningshilāk haira. Ningshilākhaire, Kuira Karne Kasomhungli. Awui speech hi nganāngailāk sālala hivākva Father Norbert-na, iva thāda kutumo da hāng, khanishi hānghaine. Chieina ila chungda mamatuilike, hiwui thili sokhami. Sokhami hi Kuira T.S. Anthony, a hina Awo Khararwui anaomayara khararna. Chiwui thili T.S. John, ana Awo kakhane, Father Robert, sorry, Norbert-wui Awo kakhane, chiwui thili T.S. Rumus, ana Awo kakathumna, nathum kathumna hivākva kharāmilaga sokhami hi atam kharākhuimilu. Ira Norbert-li, iwui sokhami, awui sokhami miranka, awui khararchan akshida, shilāk eina chitheingai. Ira Norbert-li nganilaka, Sunday tuan Rosary sākasāwui program leida, chili tārada, a katā tharanli, shongfali ali ngachilāk kahai, kasuirak kahai, masi thāda rālaga, ali ngachilāk kahai atam chi rāngasaka. Kha thālala ana ngachilāk sālala, i meeting Rosary sākasā tāphungra da, a Rosary sāsā tālaga, chithang ngayā chi, zakshilāk eina awui phazāli kakhanang kachot chi samangasakta, chitharan chi, ngayā mapila, mikla marakluimana, akhonla mashokluimana, khikhala sākapai apong maleimada, wuk khananglāk eina shimkhurna, awui vang sāsāda, khikhala da ama, Chithāda shimkhur alungli, ali chak kachotta, kachāng akha khani ringshilāk eina ali nganaokai. Ina ringtāmeikapta ningkashiva Saint Thomas wui Convent wui sister bingna school tāra, awui vang thāda sāmilaga school tā, shok, awui shimli kālaga ana seihā, athumna seihā shoksāmi da ali saklāk eina athumna seihā sāmida, a hi mikumo kasāda ringsaka. Shimkhurna apong kachungkha eina hotnada awui katā chi raikhavai sāya. Kha Varivarāwui kaphaning eina mikumo kaphaning teoda, avāvana wuk khanangngaida, Avā Varivarā, iwui nao Robert hili kachangkhatna khuithuihaorala da, avāvana chotlāk eina Varivarāli poi. Avā, iwui nao Robert li kachangkhatna khuithuihaorala, kha i ali ringngasakngai. Kha iwui kaphaning maningmakho, nawui kaphaning vairanu da, avāvana chapngachālaga, chara tālaga seihā kasā chi Varivarāna khuisangmilāka kaji aja ira Norbert na yaruiwui mangāli, kala Varivarāwui mangāli, i sheba sāra kho da aja khaning samkaphang hi, iwui shimkhur vang ringphāmeikap kaja, neomeikap kaja, zimikshong sāhaowa. Kala Varivarāna awui purpose, ali ringkhangasakwui purpose hi khikhala jilaga, Aja ana kashok ngavailaga, Varivara mangāli, i nawui mangāli i ot sāra, i nawui vang eina ishi pasāra, kala nawui vang eina ina iwui mirin chi kathāda ana promise sālaga, samkaphang hi ringphāmeithaikap kaja shimkhur vang kala khamahai da i khui. Chieina yaruili shilāk eina, ina di chi hāngngaina, a hi chotlāk eina, Varivara mangāli, kala shimkhur mangāli, ana okthui kharāli, shimkhurli ringphā khangasak, shimkhurli chot khangasak, saikora hila Varivarawui ningna, Varivarana sāranu da khamina da, shimkhurnala ningyānglāk eina khuipapama, shimkhurnala ringphālāk eina welcome sāpapama. Chieina aja ana hikathā samkaphang hi shimkhur vang maningla church wui vang, kala Varivarawui vang hakmeikap kaja akhana kaji hi yarui katongli chi phongshok khangaina. Ningshilāk haira. Reikhamataiya Kasā Akhava Varivara, narao khangazan morei kaphung eina nawui mangāli nganinglaga, ira Norbert vang, Avā Varivara, somikida hili nganingdalei. Avā Varivara, iwui pāngli khikha maleimakho. Kha nawui pāngli sokhangashai, sokhami chi nawui tungli lei, Avā Varivara. Irali nana nawui ot sākhavai hokhuihaokida, kala shimkhurnala ningyānglāk eina nali chikat kahai hi nana khuikhamiwui vang ningshishi hairakho, Avā Varivara. Ara ana nawui mangāli, Avā Varivara, kahāng khanganāwui alungli ot sārakho da ngashit kahai chi phalchak eina sāshap khavai, Avā Varivara, irali kha somilu. Ana zatki kaji shongza, kaphungla kānra, ngayila kānra, tampaklila zatra, gari einala zatra, aphei einala zatra. He Ishāvā Varivara, ya, awui katat kakapam kachivali nana thanmida, nana rimida, nana naomida, ali khalumashan da thanmilu da, Avā Varivara, nali zingrāda sāsāda poda khaleina. Ana kazatpam kachivali, Avā Varivara, mina leishingailāk kahai azak chi Jishu Khristawui azak ngasakmilu. Mina ngahānngailāk kahaiya Jishu Khristawui azak chi ngasakmida, mi katongana ali leishingasakmilu. Kala ana zatki kaji shongza saikorali, Avā Varivara, leikashiwui alungli, chikhamiwui alungli, khāngkatheiwui alungli ot sāngasakmilu, Avā Varivara. Kala Jishuli, Nazarethwui Jishu, ili khalumashanmilu da khangakao chithāda, alila, ya, Father Norbert, ithumli khangachonmilu da kapo chila samangasakmilu. He Ishāvā Varivara, nawuili katang makhavai sokhami leilei. Avā Varivara, ningshishi hairakho, nawui kaphaning eina vaimilu, kala nana sāngasakngai chiwui alungli sāngasakmilu da, Avā eina irawui vang somi kahai chi makhalatmihaila khakhuimilu da, nali zingrāda sāsāna, ithumwui Proho Jishu Khristawui mangā eina. Jishuwui tharmeikap kaja mare, ithumli khalumashanmilu, Avā, Naomayara kala Manglā Katharawui mingli. Amen. Ningshilāk haira Avāva khanili wuklung tongda somi kahaiwui vang. Ara, special dance by the niece of Reverend Father Norbert Kasomhung SJ. Leishilāk kahaiya ameivawui naongarābingna mathālāk eina dance sākhami vang ningshi kachungkha phongshokle, Varena somida nathumwui songcha khamahai yangsāranu. Ara, hi special number from the brothers and sisters, ya? Special numbers. Nathumna atam hi kakākhuimilu. Yaruiwui ringkaphāli ngarumda, shimkhurwui ringkaphāli ngarumda, church wui ringkaphāli ngarumda, sisters bing, brothers bingla, Father Norbert li congratulation song akha mingaidalei, chigatngaidalei. Kala, yours is a special call and we appreciate. May God bless you. Thank you so much, dear brothers and sisters. I believe that your melody will continue to tune in his heart and soul. Ara mirin khararchan, Father Norbert Kasomhung SJ wui songcha haokaphok eina arui eina tangda rāshungda ithumna kashikha awui eina khanganāsa. Once again, good morning. Since I spoke in English yesterday, today I will take this moment and speak in Tangkhul. I beg pardon for those who do not know Tangkhul. Iwui shongza jihaokida, life history jihaokida, chi phāvāsa jiakha shimkhur eina haophokki kaji sāluihao, chida rimeithuida ina ishāvā kala ishāvāwui matangli kha hāngmiga. Mikumo akha ngasāhaida khavāt kala sāyon kahai hiva mashulākla kachungkha leisālapai. Kha ina kathei athishurda, ishāva eina ishāvāwui matang hili kateokha hāngmige kajiya, wisdom tuili hāngkahai chithāda, "Act as if everything depends on you, and pray as if everything depends on God." Wisdom tui hi ishāva eina ishāvāna hi practice sāya da hāngngaiya, kathākhala jilaga, ishāvāwui tanda khi, iva class nganuilakha eina haophokta class 10 eina tangda shimli pamkahaoda, ina ishāva eina ishāvāwui mirin chi kathā rākhala chi mathālāk eina thei. Ishāvāwui tanda khi ngathor thak kazing mathangranglakha thuilaga, meithui sālaga, chā thupum haolaga, chā thangtailaga yāmgui vāhaora. Yāmguiwui eina shoklaga ithum school kāhaora kaji einava tot tot samthākhuilaga office vāluihaora. Office kupkhareoda shim unglaga yāmguili vāluihaora. Ngazin tangmang chieina ungrāsānhaora. Chi ishāvāwui tandakna chi. Kala ishāvana thuilaga chā than han chi samthāmilaga ithumli mi phāyuilaga ana lui vāhao. Chieina rā kazing tangmang haokida ngazin kharā tharan ithumli ithum zākhuilaga ithum lairik kapang sāhao. Laga anina aniwui kali lākhavak chikhai room sāda anina khi sāda khalei khala, khimpu tuida khalei chi ithum ina mathālāk eina shāser. Thang kachida ani mapiranglaga, pakra chili rosary hailaga ani naongarāwui vang thang kachida seihā sāmi, ani khalattawui vang phasāli khapkhanom maleilākla ot sāshap khavaiwui vang da thang kachida Varivarali shitsanglāk eina seihā sāda, shimkhurwui vang chithāda ringrai. Chieina iwui, ili sokhami samkaphang, naongarāli samkaphang hi kachiwui eina rākhala jilaga, ishāva eina ishāvāna ngachang kachat maleilākla malung ringlāk eina kala malung pinglāk eina naongarāwui vang da, kala shimkhurwui vang da, Varivarali shitsanglāk eina kasāwui vang aja sokhami samkaphangna kaji ina hāngngai. Kakhaneli ishi chinaongarā shini i zangda, laga ara ikato apam okathui eina maleithura. Kha ishi chinaongarā shini hi ishāva eina ishāvāwui malung ringlāk eina kharing chi theihaokida, ithumna ningchanglāk eina ringrai. Kala ishāmei, ishāchei khararna, Doctor Wilson na thānda, awui ringkaphā chi shimkhurwui ringkaphāna, awui ringkashi chi shimkhurwui ringkashina da theila khuilaga akatongarā katongkhali responsible sālāk eina tamchithei kala support sāi. Akatongarā phangā mati phangā tharuk katongkha awui kahāngla nganālāk eina okthuirai, kala ichichā rarkāmamanda ichichāwui ot sāi. Ina 2004 li i ara try yanghaoka, Father sāyanghaokida, I mean, pre-novitiate li join sāhaokida try kasā tharan, athum katongkhana ai kasālu da support sālāk eina sāi. Laga athumna ili ara mayarnao akhana sāra da sākahai kho, mahanungluipaimana kho, mangacheiluipaimana kho. Nathumna sāki, nawui ningkachāng khavāt katonga chi ithumna yangmira. Polo thāda mira. Da tuimangna mahāngla, later life lila anytime ina kapo tharan, ina mapolāksāla, ai nei, da khaoli silent lāk eina ngachonmi kala sārai. Chieina ina 2004 li join sālaga chithāda thuikahainei. Kachungkha sāmihaira, aja i hi, aja rāshungda, hili nganingkashap hi athumwui support eina sera kaji ina hāngngai. Kala naoda ishāchonna all the sister-in-laws ara phangā, achon don eina haophoklaga miss call eina tangda, shimkhurli rālaga, shimkhur khangatei eina rā, shimkhur khangatei hāngkahai eina rāhaisālala, hi ara ishi shimkhurnei da, rāzanglaga athumna leishilāk eina shimkhurli malinglāk eina ringkakhavai, katongana support sāda ringkharāna. Aja ordination hiwui mangāli, matangli, ajakum January eina haophoklaga athumna, athum khalattana ichichāna, na hi shokla hi shokla da mahāngngaroklākla, ichichāna sākashap athishurda ina hi sāra, hi sāra da athum khalattana sālaga aja hi, aya laga aja hi mathālāk eina kupsang kahaina. Ina khikha mamirar sāmara, kha ningshilāk haira kaji hi nathum saikorali ina hina kahānghaoga. Ara ina kasika eina iwui life history, my vocation life history kasika eina hāngmihaoga. Class 11, class 10 Hungpungwui eina kupsanglaga ara novitiate, pre-novitiate join sālaga zingkum kathum vākapamna hi. Incidences kachungkha leira, ina cut short sālaga ara 2 years hi kuphailaga, 3 years hi kuphailaga ara next stage hi formation hi, first stage of formation, officially joining the Society of Jesus, 2007 li novitiate join sāki kajina. Chieina ara i hi shuti, class 12 kuphailaga shuti, shimli shuti kungna. Imang eina iwui ningli, i mavāluimara da chukmajasai. Kha ina chithāda chukkhamaja tharan, iwui wuklungli sikafu chotlāk kahai atam samphangai. Chieina chi shuti chi 20 days mang khamina. Chieina ida chi maphaningla ningtao khuinsai kha ningtao khokhao. Kha ashama ngazin i mavāluila ara college hi class 11, 12, degree hi chakhamali vākaora da chithāda chukmajaakha wuklung hi chotlāk kahai chieina ara i hi malung vāthaida hi kathā kaji khala chida. Ina iwui ngasotnao akhali ini leishisa da hāngngai kasā pa chili, ai iva maleishiluimara, nali i ot khangatei leira da hāngphunglaga i novitiate vāthui kahaina. Novitiate vālaga i father sālākra da ningli maleisāmana. Khiwuivang khala jilaga father kasā hiya Varena kapangkakhuina ina sāngaida kasā maningmana da iwui ningli haklāk eina leisai. Chithā sāda i hi father, Varivarana ili na hi iwui sheba sākhavaina da hi katharan chitheira khala chi ngarai kasāna. Chieina zingkum first year chi kuphailaga second year li ishi long retreat kachangkha hi sāsai. Himang, atam himang ngarai kasāna ina. Hi ili Varivarana na hi Jesuit sāpaira, sāpaira ka masāpaira khala kaji hi hili phongmira da chi ngarai kasāna. Ara novitiate haophok, ara seihā sāphoklaga hapta kuphaira. Hapta kakhane atamli election da ngavai ishiwui stage chi. Chieina ara Varivarali ina thuklāk eina poi. Kathāda ili hāngchitheira khala i matheithu. Chieina Varivarali thuklāk eina ina seihā sālaga Varivara, ili chitheilu. Na i nawui vang ot sāshapra ka masāshapra khala, nawui kapangkakhui chi maningkhala da ngahānlaga seihā hi thuklāk eina kasā tharan confirm masāthuwa iwui seihā kasā chi. Chieina amik khamilaga seihā kasā tharan i tarali tākazang thāda drowning kasā thāda sā thuklāk, ning chi sāzalāk, wuklung chi thāda yang chotlāk kahaina. Amik makhamipaithu, seihā masāpaithu, thang kakuphaira, kakhane thang chila chithāhaira. China, hi iwui maningthura chikahaina. Chieina ina vālaga iwui novice master pa chili, "Father, this is not my life. I just need bus fare from Shillong to home. I need nothing. Just get me bus fare and then I reach home. I don't want to waste my life here. I don't want to waste the resources of the Society of Jesus. If this is not my life, let me get lost from here." Da hānglaga i hi, i chihomihaolu da vākhangahān tharan, Father na, "Hai, hi nawui maningmana jiakha Varivarali ngahānlu thākha. Varivarana nali sāngasakngai chi khikhala thang ngahānlu. Varivarana mashoilākla nali hāngserra," jikahaina. Iva khani thang seihā sālaga chotlāk hao chieina seihā masārarthu. To ala bus fare mamimara jihao. Chieina ara still 3 weeks more taida khalei retreat chi. Okay, thāda, let me just waste my time and finish, and I will get back. To iwui ningli chi leikahaina. Chieina chithāda sāmahung leilaga ara, Atam chi seihā kasā atam rāhao chieina ina, aish, iva khi sāhaora. Langpongda seihā sākapam. Chieina khi sāhaora khala da ravai khuilaga kasā pamlaga. Seihāla masāpaithu, thuk a wuklung chotnaida ina, ai, okay, let me just say a rosary jikhaina chi. Chieina rosary haophok thathalaga just 5 minutes. Wuklung chi mei kachui thāhaina. I khi sākhala phap matāthu chi. Chieina nganingkalaga rosary kasāla malaihao. Laga phat kayāngli shoklaga ishiwui shim eina khatāda vālaga ground li vālaga. Imang one time, two time, three times, kathum mati shi vāyongkahaina ground li. Iwui wuklungli ringphāna kahai chi khikha khalat leila phap makatāna. Khanithang chotda kapam chi quit malailaga shim unghaora kaji ning chi katonga malailaga ara ground chi kathum mati shi vākuilaga siren tālaga again unglaga ungravailaga ina thāda lāngla akhonla, oh, vaolaga yang yo, sāda sālaga ungkahaina. Ila phap matāthu khikha khala chila nganuisāhao kada. Ravaikhuilaga master pa chili, iwui novice master pa chili, "Father, I'm sorry, I'm not supposed to make noise. I'm not supposed to go out at this moment, but I had gone out. Ayarli shokhaira thāda ina hi sāhaira," da hāngkahaina. Aruila iwui ringkaphā chi mamānranga, khikha khalatla phap, i phap matāthura da ina vāhāng tharan. Ana manlaga, "Welcome to the society of Jesus," da. Hi Varivara, no, God has his own way and his own time da ana hāngkarasai. Awui atam kala lei da. Ila chi ana welcome kasā chi, chiphonda, oh, chithāla mo da. Iwui ringkaphā chi mamānrangsai. Chieina, chiwui eina haophoklaga i ara i hili Varena ili Jesuit sāngasakhavai da kapangkhuihaira kaji phap katā athishurda ara chiwui eina haophoklaga iwui formation chi vāmamānda ila shappa kajiwui ning zanglaga rārai. Kha ithum hi overconfidence sāhaiakha kathā marakhaliva kongkhaluingavai. Chieina ila sāshappa da zatmamānda zingkum tarākha vākahaina i, degree, philosophy, and ara iwui regency atam akhali malungla sāshilāka i hi, thāda rebellious la sālākhao chieina, kachungkha makachāla samphang, ai, mamashungmana, chikha thāda chithāda matuila khamatuila matuihao chieina. Ara iwui formation, Varivara hi, he is the best architect. Kali vātda leikhala, kachiva hi repair sārānkhala kaji ana katheina. Chieina iwui atam chili, regency atam chili, accident kateokha tālaga ara aphei hi worlaga operation darkar sākahaina. Athang i sāshappa da, ya, langsolāk eina, malungpinglāk eina khangachim leilākla leikasāpa chi ara accident tālaga operation sālaga awui hi doctor na glucose kapkhavai chi namsangmilaga, ai, ina khalatta ungsāhaora shimli iva sāthei da. Da glucose chi khuilaga ara ishiwui shimli kung tharan, iwui operation sākahai chi ara shim ungpailaga room li kakāva ashee hi shokphok kahaina. Ashee shokphoklaga ara ashee chi yangtālaga ila mayanghaithu kada zatla mazatla room li straight kāhailaga mili, mila yangsangvai mi maleisāthu chieina plastic akha phākhuilaga mattress li plastic chi hamhailaga katonga chi ina khalatta adjust sālaga bedsheet chi khalu romlaga ashee chili napphinailaga ashee chi kachungkha tāpamhaida chi sālaga glucose la i khalatta kapsanglaga ara thāda sā chi kupsanghaila thāda pikazang atam chitharanli i khalatta athang shappa kajipa chi ara ning chi teophok kahaina. Are, i shimli pamsāsi kajiva i hithāda chotsāra lei. Ishāvala lei, ishāvāla lei, i ishāching ngarāla, ishāchon ngarāla, doctor leisa, i hithāda leisālākrala da chukmajalaga ning chotvā kahaina. Chieina i khalatta chukmajalaga, o, ishāva, i chothaira da hānglaga i chi chara tāphok kahaina. Chapmamānlaga, kasaka pamlaga chaplaga ara ina ishāvali phone sāda ishāva i chothaira da hāngsāla, khipākhana ishāvana phaptāki kajila maning ngayā chili. Da iva hi chaplaga khi darkar leiluikhala hi sai, da chukmajali kahaina chi. Thāda khi sārānkhala jilaga, ai, thāda seihā kasāna phāmeira, jikahaina. Seihā sāhaora kajiva, seihā pa maningla complain na reikahaina. Varivara hi ili ya kathālo jikhala hiva. Nava kali leikhala ili khiwuivang eina chotngasakhao khala da complain sāphokchanglaga hithāda yangkāpilaga yangkā athang makatheina. Ara chi seihā sāphokchangla yangkā tharan crucifix chi iwui mangā side changli leisālaga crucifix li yanglaga i khalatta manluikahaina. Are, Jishu Khristana pāng khani thāda khānglaga ngaphit, thihailaga, chākha chotda thimihailaga complain akhala masā Varivarali. Laga inava ara iwui kakazā pa chiva anesthesia la kapsangmeida khangshei makhaleina da, ashimang katāna da. Chithāda chi chupsāvālaga imang eina manlaga, ai, iwui khikha maningmana ve da ningda khok eina pamlaga ara, chithāda chukmasāmamān, seihā kasāla sā, complain la sāsālaga sāmamānlaga yangkā chiva glucose la kupaisā. Chieina chi glucose chi khuishokhailaga imang eina ringphālāk eina lumturan pivao, chi pikavā phonda ngathorliva. Khikha khangshei kathāla kuitla kāngaisā, ashee kathāla. Da chithāda sālaga ina khi phākhui, pharākhuikhala jilaga, Varivara hiya ithumli mamalaihailākmana. Kala action otshot katonga shokda khalei hi Varena ithumli tamchitheingaida kasāna kaji hi ina machukkhui. Chieina haophokta arui chiwui phākakhuiwui athishurda ina iwui formation hi rāmamān, rāmamānda aja naolāk eina aja iwui ordination hi aya sākahaina. Shimkhurwui vangva kala mibingwui vangva ordination hina katangana goal achieve sāhaira da phaningsālapai. Kha iwui vanga hina haokaphokna, mission hi hina haokaphokna. Chithāda sāda ara Father sāda iwui otsin hili khuikaoki kajili ina yangvālaga, mangāli yangvālaga, kasui kachungkha chungmeikhada rāsāra kaji ina theivai. Kala kachot kachāng phungki kaji atam kachungkha rāsāra kaji ina theivai. Kha iwui motto wui athishurda, hiyākha kasak, kachot kachāng hi iwui mangāli leisālala, rārāsālala, Varivara china ili mahohailākla, ili pangshap khamiya Varivara china ili ngachonmilākra kaji hi ina iwui shitkasangna. Kala ishi church wui community na iwui vang seihā kasāli mamalailākla phaningungmilu, kala shimkhur theisā katongkhana Father sāhaira da hina kuphaira chi maningla, kha ina yaron akha sāda, mayonao akha sāda malung pinglāk eina kala sāshap, malung pinglāk eina kala khangacheemeilākla, Varewui otramli mathālāk eina sheba sāshap khavaiwui vang, nathum saikorali iwui vang seihā sāmilu da kapo hi eina tangda hi ningshilāk eina. Father na mirin sonja khararchan maisā eina hāngkachitheiwui vang ningkashi kachungkha phongshokdalei. Nawui ministry mapung kaphā kala athei khamathei yangsāranu. Ara Father Norbert na leishilāk eina leikashi pāngran ngaranmihaidalei. Chi mikhavai vang ina list pātāmige. So please, ishi atam mazangkhavai vang, please come on the dais one after the other. Khare sāda Kuira K. Kanre Kasomhung, the father, biological father of Reverend Father Norbert Kasomhung, SJ. Yaruina pāngkaphei mamalaimihaisa. Chiwui thili Phanitla Kasomhung, biological mother of Reverend Father Kasomhung, SJ. Kapangshai Kasomhung, Avā Khararwui anaomayara kharar. Chiwui thili ZAS Huimila, aniva kharar. Stephen Kasomhung, ana Avā Kato. Kuiramva Phanitla Kasomhung. Kapangshai Kasomhung. Huimila, ZS Huimila. ZS Huimila, ana aniva khararna. Chiwui thili Stephen Kasomhung. Stephen Kasomhung. Stephen Kasomhung hina Avā Katona, Father wui. Chiwui thili Komongam Kasomhung. Komongam Kasomhungwui thili S Pachungla. Komongam Kasomhung hina Avā Kato paishona, Father wui. S Pachunglawui thili TS Anthony. Apāng pangmeida kaphesa hiwui thili ithum phazā luishitra. S Pachungla hina aniva paisho, ani paisho hina Father wui ani paishona. Chiwui thili TS Anthony. TS Anthony. TS John. TS John, ana awo kakhane, Father wui awo kakhanena. Chiwui thili TS Remus. TS Remus, ana awo kakathum. Chiwui thili PS Hangmila. PS Hangmila. PS Hangmila hina ava katui, Father wui ava katuina hina. Chiwui thili Doctor Reverend Father TS Dominic. Doctor Reverend Father TS Dominic, chiwui thili AS Peter Ungayung, Hungpung Khayaiwo. AS Peter Ungayung, Hungpung Khayaiwo. Chiwui thili PS David, Touring Catechist, Sacred Heart Parish. Hungpungwui Khayaiwo AS Peter Ungayung. Awungawui vangva pangmeida kaphemisa. PS David, Touring Catechist, Sacred Heart Parish. chiwui thili Sacred Heart Church Chairman CM Kennedy. PS David. Sacred Heart Church Chairman CM Kennedy. Chiwui thili Sacred Heart Church Women Society Chairperson C Mawon. Church wui Chairman ne, CM Kennedy. Chiwui thili Sacred Heart Women Society Chairperson C Mawon. Chiwui thili Sacred Heart Church CYO Chairman Sarimaya Thingshung. Chiwui thili Sacred Heart Church Choir Director Majinmi Thingshung. Majinmi Thingshung, Choir Director. Chiwui thili Angelus, TS Angelus, TS Angelus. Yarui kachungkhana makathei zangsāra, ana ayāwui theme song, "Oh Go to the Ends of Earth" hi ana compose sākhamina. TS Angelus. Ningshilāk haira. Ara hi presentation hi Father li mikhangaibingna, kachikathāna individual li mikhangai leiakha atam rākhuimipaira. First, seihā sāhaisa, phākazāwui seihā sālaga, kali kathā, kachikathāna samphangngai leisākha, ina pungli yangtālaga, khi leifa. Thaos. Shabas. Ara zat kazā atam thāda eina yangtākha mi tong kachungkha malungvāt haira ili. Chieina, ara seihā, phākazāwui seihā sāhailaga, kali kathā mi kaikhana samphangngai leisāla, chithāda ithum pana, chithā sāhaosa, cho, chieina phāmeiya. Sorry, vote of thanks mamirang. Ai, ina shāngda atam makhuimimara, program la kupmamān haida arava katola kato thaira. Kha vote of thanks kateokha mahāngsi maringphānamara chieina inala kateokha hānghaoga. Khayāshi ngi ishiwui parish priest father, assistant parish priest, langmeida sisters bing, fathers bing, special invitees bing, delegates bing. Ashiwui Thanksgiving Mass li rāzangmi kahai nathum saikorali, Norbert wui mathun eina kala ishāva, ishāvā, ishi chinao ngarāwui mathun eina, nathum saikorali ningshilāk haira kaji pao hi hānghaida khaleina. Langmeida atam kasāngkha ngarānrā kahai ishiwui program hi, ordination wui program ngarānrā kahai hi, mi kachungkhana ichichāwui pheisā rano, lan rano, atam rano, mashimānlākla khuirāmichingda, ayā eina ashiwui program hi success sākhavai hi, kasā hi nathumwui mamang einana, manga einana. Langmeida arui ot ina katongkhawui mapanrarke, kha arui rāzangkahaibing, father bing, sister bing nathumli, and thank you very much. Ishi shimkhurna nathum saikorali atam kachida seihā kasāli phaningungmira. Langmeida arui special invitees bing, mataimeithuida Ram Muivah, retired IAS officer, and he is a sitting MLA of 71 constituent. Ana ayā eina aja khanithang ana atam khuishoklaga awui commitment kachungkha, appointment kachungkha leisai, kha Norbert father wui ordination li i kazang phalungra da ana katonga cancel sāhailaga rāzangmi vang kachungkha ningshi thili. And moreover, iwui ngasotnaobingla rāzangdalei, khangateibing i aming mention masāluike, nathum atam khuishoklaga rākhami vang, thank you very much. Chieina ishi matailāk eina ishi church wui committee bing, CYO bing, Women Society bing, athumna atam haokaphok eina thuilaga aja rāshungda athumna ngarānngai ot kasā ayayavali athumna kachungkha sārāmida lei, chieina ningshimphurna, ningshi kachungkha phong chitheimili. Chieina chimang maningla shimkhurna pangrannao kateowa sāmihaida leilei, chieina chairman, CYO, laga women wui chairman bing, laga committee wui chairman bing, kalaga pangrannao hi kakhuimihaolu. Ishiwui eina Kennedy, chairman, Women Society wui chairman, laga CYO la. CM Kennedy, nashi committee member bing ningshilāk haira. Sacred Heart wui women chairman, thank you so much. Then CYO wui president, thank you so much. Chieina hina khangachang sākhui. Ningshilāk haira katongali. Ara ngachang khavai kala phazā khavai sokhami hi L Ngachanbei, former catechist, nana atam kha rākhuimihaolu. Seihā sākhavai saikorana kui mashung zanglaga Proho Jishu Khristawui zagui machutkhuisa. Machutkhuiakha cross khutam, Avā, Anaomayara kala Manglā Katharawui mingli. Amen. Zingyat khamathā khuirākhamiya orei khamataiya Kasā Akhava Varivara, aja zimiksho arui ngathor nawui ming singlaga phayāshi khangayiya ithumwui Reverend Father Norbert Kashomung SJ, awui felicitation program nawui ming singlaga haophokmida, nana zangkhami chiwui manga eina ningkashi ringkaphā kachungkha samphang ngasaka. Ithum saikorana arui program hili ithumwui ningyāng khaung, ithumwui ringkaphā Varivara ithumna kashā samphang ngasakmida, Varivara nali ningshi. Varivara, naongarābing arazābinglala dance la choreography la kasā samphangda ringphai. Masot laa einala sāchithei. Kala matailāk eina aja nana kapangkhui kahaiya nawui pao khamathā hāshok khavaiya wui vangda Reverend Father Norbert Kashomung SJ awui thotchanla Varivara ithumli mathālāk eina mikhaimida, shimkhurwui eina kathāda okthuika, awui kasāsā khavā saikorali nana kathāda sangmikhala kachiwui program saikora hi Varivara nawui ming singlaga nawui ming eina haophokmida, ringkaphā khamathān samkaphang saikora hi nawui eina samkaphangna hithāda sāda latluida, awui mirin shongza priesthood life Varivara nana awuili zangmiluishitlu da chiwui vangla seihā sai. Proho ara shimkhurna Reverend Father Norbert wui felicitation program hi kupsanghaida ithumli kashakazā ngarānmihailei. Proho, shimkhurna sāmi kahaiya, shok kahaiya, therā machang sinā lupā saikora chi nawui kazing wungramwui tekhamatei chiwui eina heirormiluishitda, kashimān masāila chungkhamei ngarumsangmi khavai shimkhurlila somiluishitlu da chiwui vangla seihā sai. E Proho, sāda sāda ningtonglāk eina mikahaiya kashakazā hi arui felicitation program li rāzangda khaleiya khararnaosan ithum saikorana chishong Proho Varivara mai ngareva khavai, ithumna kashakazā hi maparkarang kha nawui lukhamashan nawui sokhami chi samphangmiluishit khavai, nawui khangachon kapona, lumashanda ithumwui seihā khanganāmilu, nawui ming singda ithum phāshok phāzāuke, tharmeikap kachat Jishuwui malungli ithumli khalumashanmilu, Avā, Anaomayara kala Manglā Katharawui mingli. Amen. Ningshilāk haira L Ngachanbeili. Ara Rāzanghai leikashi katonga, leikashiya iramnaobing nathum katongkhali mathān thup thup eina rākatom khami vang ningshilāk haira kaji phongkashokna. Arui ithumna phazā khavai vang basket court vākashok haosa. Kala Father li presentation mikhangai, individually mikhangai zangakha nathumna Father li rāsamphanglaga rāmipaira.